Our economy in the past 5 years has been crippled, and we have realized that for the economy to flourish and to produce more jobs, it's important to accelerate industrialization. The raw materials that we export in the country, we are saying that must come to an end. We must assemble and do everything here in South Africa and export finished goods. And that is how we are going to create more employment in the Republic. And that is industrialization. And it is based on science that in the next 5 years, the ANC government, on top of the jobs that we already have in the economy, will create 2.5 million job opportunities in South Africa for the employment of young people in the Republic. So, comrades, others can talk, but we do. Yes, our revolution has had hiccups and difficulties, and it was compromised even by the people today who say they want to come back and save it. They messed it up in the first place. Abantu namhlanje abadakasayo bagcwele yonke indawo, bathi bafuna ulungisa, bafuna usave i-ANC. Bahlulakala usave i-ANC for 9 years bephethe kule country. Into enihamba niyixelelwa yilaa ntsomi yexhego kuthiwa nguZuma, athi no, ufuna ulungisa. Ulungisa ntoni ebephethe? Samnika ipower laa tata, waphatha, wonyulwa, waba yipresident enezityholo zobusela, samprotecta. Namhlanje uthi yena angaseyiva thina, besiseyiva yena for 9 years. He failed the revolution in this country. And as students, you must never be apologetic to tell Zuma where to get off. Kufuneka nimxelele iindaba zakhe ningathandabuzi. You must not be ambiguous about it. Bakhona abantu esinobamamela kule country abasebenzileyo. Hayi, umntu yathi xa simnika ipower, wayithatha wayinikezela amaNdiya, aphume India aziGuptas, wayinyangeza kubo, wabanika ngezandla ezimbini. Namhlanje sigxobagxobe ebumnyameni, kuthiwa singamasela. Part of obabusela, the person who must account for it nguye. Le nto kuthiwa i-ANC namasela, sine-load shedding ngoba state institutions, as it has been proven by Zondo Commission, were compromised. Sino-SAA ngoku, ndishiwa iflight, SAA ifile, ifele ezandleni zakhe neetshomi zakhe. Namhlanje usixelela ngokuthi yena you want to save the revolution. Kumnandi eSouth Africa, madoda. OoZuma bayadakasa, bathetha into abayithandayo, kumandi. Sihleli apha kule ndawo sihleli kuyo kungenxa yabo. Yeah, and listen what we say as the African National Congress: iphelile laa givejoyish yabo. Xa ubanjwa namhlanje ubanjelwa ubusela, mela bucala, step aside. That's what we say. That time of protecting wrong things in this country and in the name of the ANC, it is over. Akukhathaliseki noba ungubani, xa ubanjwa unezityholo zobusela, ubanjwa, sithi mela bucala, uyozimela ngenkqayi yakho, uzilwele wena wedwa. This is what this path of renewal is about. Abantu base-South Africa bayayithanda i-ANC, but ukuyithanda kwabo, it is not for free. Kufuneka amagorha nabantu abasebenzela inyani. That is what the renewal process is about. Comrades, here in this country, one of the things we will be doing in terms of our manifesto, into esiyithethayo, basic essentials, foodstuffs like bread and all of that, value-added tax must be scrapped. And we will scrap it as the ANC. Akuzuba ne-value-added tax xa uthenga isonka. Balulekile loo nto siyazi. Ewe, akhona amanyundululu kula NSFAS. Akufune akhona abantu abamoshayo pha. But education in this country, it is free. I-ANC azange yaphiwa i-victory in an election on a silver platter. Kudala sababona abantwana boqhekeko emzabalazweni, asiqala ubabona namhlanje ngoZuma. Lento yaqala pha ngo-1960 ngoSobukwe when they opened the Pan-Africanist Congress. I-PAC leni ngayibona indawo. Baqhekeka kwi-ANC, yathi ANC ngabantwana boqhekeka, and we defeated them. Kwaza i-group of 8 in exile, bathi bona ngamakomanisi abomvu, babomvu nalapha ngasemva. Omakiwa, i-group of 8 yaqhekeka kwa-ANC. Into esiyibonileyo in a democratic South Africa, sibone uqhekeko xa kuvela i-political party for the first time, kuthiwa yi-COPE, Congress of the People. Iphelile ke laa mgidi wekati we-COPE, uphele cwaka. Ndibone apha kwi-social media besithi abazulontsha imanifesto, bayayipostpona ngoba le venue bebeyifuna abantu bazawuba kwi-stampede. Ndathi hayi, kumnyama ebusweni benkawu. Iphelile le nto, iziphelele ngokwayo. And iCOPE ke ibifonywa ngamadoda nabafazi abahloniphekekileyo apha embuthweni. OoTerra Lekota, he was our national chair. Sam Shilowa was one of our best performing premiers in Gauteng. Baqala baqhwitha-qhwithana bodwa, yaphela laa mgidi. Njengoba uphela namhlanje sithi hamba. Yes, iphelile laa nto. Yafika iCOPE, yafika ngefashion, yaleqwa ngumntu wonke. But iphelile namhlanje. Kwazovela lo wezikipa ezibomvu. Usaxhathisile. Kodwa akho yakhona laa nto. Iphinda mzali, iphinda into enye. Every election same percentage. Uxhathisile kunkaba. Usamile kwezazikipa, nani uyanisokolisa apha ezikolweni. Xhathisile umile. Kodwa akho yakhona laa nto. Uphoyani lo. Is going the same direction nezinye. Kungena uZuma ngoku. uZuma yena ke uxhathisile ume ngapha nangapha. Bayamphendula abantu abafana naye. Uyabona comrades, uxelela umuntu indaba zakhe nongathethi inyani. Asikubonikalisa i-disrespect. uZuma uyasiqhela apha eSouth Africa. Ucinga bafana singabantwana bakhe. Alabe evuka athethe into ezingeyonyani simjongelele. Kumane kuthiwa zininzi apologists zikaZuma nalapha e-ANC. Uve myekeni ubaba, simyekela ntoni? Elahlekisa abantu. Naba apha bexonka apha ipati yakhe bathi uvalelwe ibhanki. Yazi ayivalwanga, utyala i-VBS. That's why ibhanki ivalile. And uyalazi lela ntoni elaa tyala le-VBS? Yilaa nkani. 7 million yonke akakwazi ibhatala. Now, aba bantu ahamba nabo asibazi why bangamncedisa abhatale ityala. Asinamsebenzi naye. Thina noba ngomso angawina la case e-Electoral Court, ngolosithathu siyamthatha. Patent Umkhonto weSizwe belong to the ANC. And we will not stop challenging that. Siyanaye pa patent trademark yethu yomkhonto la ayisebenzisayo. Besinaye pha eBloemfontein. Pha eBloemfontein esihlenyuka pha ethetha into ezingadibaniyo. Samthatha ngomso iyavela i-verdict. Noba ingavela ithini la verdict, mhlawumbi ithi hayi makaqhubeke ngale potso yakhe. Ngolosithathu siyamthatha. Eyona nto yokonyana. Ngoba maqabane, into esingazuyivuma as the ANC is that somebody wakes up, lie and take our assets and run with them. UZuma angayivuma i-political party noba angayibiza Msholozi Kiss Party. Asinamsebenzi naye. Makaqhube le nto afuna uyiqhuba, but makangathathi ii-assets ze-ANC abaleke ngazo. We will not allow that. That we will not allow. Here in the African National Congress, now and tomorrow. Now, nguye sivulele la passage. Bayamsupporta ke because bakulento yabo yokuthi ANC majoritarian must be reduced. Abazulunga kulonto. Azange balunge ngeecope zabo nangezi zibomvu, abazulunga nangoZuma. I-ANC will emerge. You know why? Bendisezweni izolo ndiwuvile umthandazo wabantu bakuthi. Uyabona xa kuthandaza abantu abadala bethetha nge-African National Congress, akho mntu nogqitha lo mthandazo. Uyabona nopasta apha ebethandaza, uwutsalile laa mthandazo, kodwa ebengcono namhlanje, uwutsalile kodwa utsho kwavokothela. Baninzi ke abathandazayo. Nani maqabane nithandaze, but masibe segroundini.